Nyob zoo ib tsoom niam txiv tsoom saib tsoom mloog hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los hais txog ib txoj keeb kwm nyob rau lub sij hawm uas tsov rog Fab Kis ntawd. Nyob rau sab Nyab Laj qaum teb thaum uas tsov rog heev heev nrog Fab Kis ntawd, peb kuj muaj ib tug me nyuam tub los yog hais tias tub rog Hmoob, nws tseem yau yau heev tiam sis nws muaj peev xwm sawv nrog tsoom fwv Nyab Laj tawm tsam nrog Fab Kis uas nws lub npe hu tias Vwm A Zees los yog hais tias Yeeb xeem Vwj. Yeeb nws kuj yog ib tug tub rog tseem yau yau muaj hnub nyoog 15 16 xyoo xwb. Nws kuj tau nrog tsoom fwv Nyab Laj tawm tsam nrog Fab Kis nyob rau lub sij hawm tsov rog Fab Kis ntawd. Keeb kwm ntawm Yeeb xeem Vwj, Yeeb yug hnub tim 12 lub 9 hlis xyoo 1934 nyob rau xav Pub Nyoob, huyện Tuam Giáo, lub tỉnh Lai Châu sij hawm ntawd. Yeeb txiv yog Txooj Lauj xeem Vwj, ho Yeeb niam yog Maiv xeem Xyooj. Keeb kwm tau qhia tseg lub 6 hlis xyoo 1949, cov tub rog Fab Kis ntawd puav thiab txhom cov tub rog Nyab Laj thiab nrog rau cov tub hluas nyob rau huyện Tuam Giáo rau lub sij hawm ntawd. Muaj txog li 1000 tus tub rog Fab Kis puav tag nrho txhua txhua txoj kev nyob rau lub huyện Tuam Giáo. Nyob rau tej zej tej zos yeej muaj cov tub rog Fab Kis tuaj mus kav txij kav txhua, txhua txhua txoj kev, txhua txhua lub zej, txhua txhua lub zos, txhua txhua lub xav. Ib pab tub rog Fab Kis txawm tuaj txog rau ntawm lub zos Pub Nyoob uas ntawm Yeeb lawv lub zos. Hnub ntawd ces kuj yog ib hnub pos pos huaj, koj mus ob peb kauj ruam xwb los yeej tsis sib pom li lawm. Rau tag kis ntawd Yeeb tseem mus saib Yeeb niam nrog rau tsev neeg ntawd los. Ntawm Yeeb ib ce, Yeeb lub cev ces yeej em pua pua txhiab txhiab lub mos txwv nrog Yeeb xwb, txawm yog ib tug me nyuam tseem hluas hluas me me xwb los nws kuj yog ib tug muaj peev xwm heev. Kuj ntub tag rau qhov tias pos huab nrog rau sab lwg. Yeeb kuj tsis nco qab txog tias yuav muaj cov tub rog Fab Kis zom kev rau tag kis ntawd rau qhov tias nws pos huab heev. Yeeb thiaj raug cov tub rog Fab Kis ntawd muab Yeeb puav tau. Cov tub rog Fab Kis ntawd yeej paub tias Yeeb yog ib tug neeg xa ntaub ntawv mus rau cov nom tswv thiab laj mej pej xeem nyob txhua qhov chaw. Cov tub rog Fab Kis ntawd thiaj nug Yeeb tias cov tsoom fwv Nyab Laj nkaum nyob rau qhov twg. Yeeb txawm yog ib tug me nyuam hluas xwb los Yeeb kuj ua tau lub siab ruaj khov maj mam xav mam teb. Yeeb kuj teb rau cov tub rog Fab Kis ntawd hais tias, kuv tsis paub. Cov tub rog Fab Kis ntawd lawv kuj coob coob ces ib tug hais ib tug hais, lawv kuj hais rau ntawd tug hais tias, koj nqa cov mos txwv ko mus rau cov tsoom fwv Nyab Laj tua peb puas yog? Koj puas qhia? Koj tsis qhia, peb muab koj tua kom taub hau tawg kiag. Yeeb kuj tau teb cov tub rog Fab Kis ntawd hais tias, Yeeb tsis paub no. Muaj ib tug tub rog Fab Kis nws thiaj nqa nws rab phom los tsoo Yeeb txhij ko taw los. Lub sij hawm ntawd ces cov Fab Kis yeej sib hloov ntaus Yeeb xwb na, tsu ntaus tag, nug hais tias lawv nkaum nyob qhov twg. Yeeb kuj qhia tias tsis paub, tsu ntaus tag, kuj los kuj khiav lawm. Tag tus rov qab los muab Yeeb ntaus ntaus tag nug hais tias lawv nkaum nyob qhov twg los Yeeb yeej teb hais tias Yeeb tsis paub li no. Lawv muab Yeeb ntaus ntaus thaum tag kis pos pos huab ntawd mus txog rau thaum tav su, lawv yeej muab Yeeb ntaus, Yeeb tseem yog ib tug tub hluas 15 xyoos xwb yeej sab heev, ntsej muag dub tag, ncauj los yeej xiav tag. Tiam sis yog ib tug tub rog lawm yeej ua lub siab tawv qhawv, nws txawm yuav mob npaum cas los yeej tswj kom tau yus tus kheej, Yeeb yeej tswj tau Yeeb tus kheej. Txawm yuav mob, yuav muab txoj sia mus pauv los yeej tsis kam qhia hais tias tsoom fwv Nyab Laj nyob rau qhov twg li. Nyob rau hmo lawv txhom tau Yeeb lawm ces lawv kuj muab Yeeb khi ib hnub mus rau ib hmo. Thaum hmo ntawd lawv kuj muab ib txoj hlua coj los khi Yeeb rau ntawm lub hauv paus txiv duaj. Nws yog ib hmo pos huab, yog ib hmo sab lwg, yog ib hmo no tshaj plaws nyob rau ntawm Yeeb. Tiam sis ua ib tug tub rog lawm, txawm muab txoj sia coj mus pauv los yeej txaus siab. Hnub tom qab ntawd lawv los yeej tsis muab ib qho dej ib qho mov rau Yeeb noj Yeeb haus li, yeej muab Yeeb khi tom hav zoov li ntawd xwb. Yeeb kuj tawv npoos li ntawd kuj ua rau cov tub rog Fab Kis lawv kuj ntshai rau qhov tias ib tug me nyuam tseem muaj 15 xyoos xwb ces nws yuav mus tawv npaum li ntawd, txawm muab ntaus tuag lawm los nws yeej tsis kam qhia li. Nyob rau hnub thib peb ntawm lawv muab Yeeb txhom tau ntawd kuj muaj ib tug thawj tub rog, yog tub rog Fab Kis ntawd kuj los hais rau Yeeb tias, Yog hais tias koj qhia, peb yuav muab koj noj, yuav muab koj haus, yuav muab ib co nyiaj ntau tshaj plaws rau koj, thiab peb yuav muab tshuaj coj los qhwv koj txhais ko taw los. Es koj qhia lawv nyob qhov twg nkaum rau qhov twg lawm. Los Yeeb yeej tsis teb li ntag, Yeeb kuj ua tau lub siab tawv los yog tsis paub hais tias, los yog hais tias nws sab dhau lawm es nws teb tsis tau. Yeeb yeej tsis teb cov tub rog Fab Kis ntawd ib lo lus li ntawd na, nyob rau hnub thib peb ntawd na. Tiam sis cov Hmoob nrog rau Pob Yib Pob Thawj uas raug txhom, raug cov tub rog Fab Kis ntawd txhom coj los, lawv ntsia pom Yeeb ces yeej ntxim hlub, rau qhov ib tug me nyuam tub hluas ntawd xwb ces nws kuj muaj lub siab ruaj, tiam sis lawv muab ntaus tau txom nyem heev, ntxim hlub heev. Yeej nyob hauv zej hauv zos xwb ces yeej muaj ntau tus Hmoob mus dhau los, los yog tias muaj ntau tus raug tsoom fwv Fab Kis ntawd txhom coj mus los ces Yeeb yeej hais rau lawv hais tias, kuv cov ntawv kuv xa ntawd muab rau tom hav zoov es nej mus ntsib leej twg nej nqa mus rau tsoom fwv Nyab Laj, cov nom Nyab Laj. Yeeb yeej hais lus Hmoob li ntawd rau txhua txhua tus Hmoob. Nyob rau hnub thib plaub thaum lawv muab Yeeb txhom tau tag ntawd lawm ces tus thawj tub rog Fab Kis ntawd nws kuj tso cai lawv muab Yeeb tua lawm na. Nws kuj tso cai lawv muab Yeeb tua lawm. Tus thawj tub rog ntawd nws kuj hais tias, tus me nyuam yaus no nws paub ntau qhov chaw heev. Yog tias nej tsis muab nws tua ces nej yuav tua hloov nws ntag os. Ho thaum tsaus ntuj ces lawv kuj tso li plaub tus tub rog Fab Kis tuaj zov Yeeb. Yeeb paub tau tias Yeeb yuav tsis muaj kev dim los ntawm cov tub rog Fab Kis ntawd lawm ces Yeeb thiaj tau dag rau cov tub rog Fab Kis ntawd hais tias, Yeeb paub cov tsoom fwv nyob rau qhov twg. Nyob rau kiag lub sij hawm ntawd ntag na, cov tub rog Fab Kis ntawd lawv kuj zoo siab, lawv kuj nqa tau nyuag mis os, nyuag qhaub noom os, nyuag dej haus tuaj rau Yeeb, mov noj ub no tuaj rau Yeeb, tiam sis Yeeb haus ib qho dej xwb. Yeeb kuj tau dag rau tsoom fwv Fab Kis ntawd. Tsoom fwv Fab Kis ntawd kuj tau muab Yeeb kwv ib lub roob mus dhau ib lub roob, ib lub hav mus dhau ib lub hav, los Yeeb yeej hais tias tsis tau yog qhov no, tsis tau txog. Mus mus ib hnub Yeeb rov qab muab lawv coj los dag coj los txog ntawm thaj chaw qub xwb. Yeeb thiaj tau ntsia saum ntuj, ntsia nrog huab nrog cua, ntsia tej kev zoo nyob rau ntawm thaj chaw uas lawv coj Yeeb los mus dhau ntawd. Yeeb thiaj luag luag rau cov tub rog Fab Kis. Yeeb thiaj luag luag rau cov tub rog Fab Kis uas tus thawj tub rog Fab Kis nws kuj tau npau taws heev, nws kuj tau muab nws rab phom coj los muab, yeej muaj ib npab mos txwv ntau ntau nyob hauv, nws muab kiag rab phom los coj los yeej nyem mas nrov pis pis pag pag mus rau Yeeb hauv siab xwb, yeej tag nrho nws npab mos txwv hauv ces Yeeb kuj tau tag sim neej nyob rau hnub ntawd lawm. Nws thiaj tau tso cai kom lawv muab Yeeb dai ntawm caj dab, khi ntawm caj dab. Nws thiaj tau tso cai kom lawv muab Yeeb khi ntawm caj dab coj los dai rau ntawm lub hauv paus txiv duaj. Cov tub rog Fab Kis lawv kuj tau nkaum thiab zov Yeeb lub cev ntev tau ob peb hnub, rau qhov tias lawv yeej xav tsoom fwv yuav tuaj muab Yeeb lub cev coj mus ua dab ua qhua, lawv yeej zov tau ntev kawg ob peb hnub thiab ntag na. Hnub ntawd yog hnub 15 lub 6 hli xyoo 1949, Yeeb thiaj tau tag sim neej thaum twb tsis tau muaj 15 xyoos. Tau ntau hnub cov tub rog Fab Kis ntawd lawv kuj zov ntev heev tsis pom leej muaj leej twg tuaj muab Yeeb lub cev coj mus li ces muaj ib txhia tub rog Fab Kis lawv kuj ntshai heev, lawv kuj tau khiav tawm ntawm lawv pab pawg, rau qhov hais tias yog lawv tsis khiav tawm ces tsam yuav muaj tsoom fwv yuav tuaj mus paub hais tias lawv nyob ntawd yuav tuaj mus tua lawv. Ces kuj muaj ib co tub rog Fab Kis lawv kuj tau khiav tawm ntawm lawv pab pawg. Ib tsoom niam txiv, txawm peb nyob rau lub teb chaws twg los peb yeej muaj lub siab lub ntsws hlub lub teb chaws ntawd, yeej tsis xav kom yus lub teb chaws raug lwm haiv neeg tuaj caij tsuj li. Yeeb thiaj yog, Yeeb thiaj ua tau ib tug tub rog tseem hluas hluas xwb los nws muab nws txoj sia coj los mus pauv. Yeeb thiaj yog peb ib tug tub Hmoob uas nws tseem me me nyuam qhuav muaj 14 15 xyoos xwb nws twb tau mus nyob tom tshav rog lawm. Yog hais tias koj tseem saib txog nram qab no, thov koj pab subscribe rau kuv thiab like rau kuv, kuv mam tshawb fawb thiab keeb kwm tej dab neeg rau peb mloog txuas ntxiv es ua nej sawv daws tsaug.